Тёре. Къарачайда, Малкъарда буруннгу заманлада тёре деген биригиу баш болгъанды оноулада. Анга бойсуннганды халкъ, жарлы, байы, бийи да, тёгерекде Кавказда жюрюгенди аны сыйы да. Тёре келгенди эртделеден, алан къыралыбыздан, адетлени, халкъ керекни кетермей аллыбыздан. Даражасы эм бийикде тургъанды ёмюрлени, бирлик сала миллетге, тутханды тюзлюклени. Уллу тёре саналгъанды эм бийикли тёреге, къауум жылгъа бир жыйыла уллу оноу этерге. Малкъар бла Чегемде болгъандыла ол ишле, Къарачайдан, Дюгерден да къатышып келечиле. Уллу тёрени ишине келгендиле узакъладан, Къумукъ бла Къырымдан, Гюржю, Сван, Ногъайдан. Къарачай-малкъарлыла чакъыргъандыла аланы, шагъат этип белгилерча жер-сууланы, тауланы. Халкъ тёреси жыйылгъанды сыйлы Къарачайда да, магъаналы ишлеге кенгешле къурап анда да. Тёре арасы орналгъанды Къарт журтда, Учкуланда, болгъандыла тёречиле Минги таулу Хурзукда. Холам бызынгы басхан жамауатла ичинде жюрюгенди ныгъыш тёре тауланы эллеринде. Халкъ тёреге айыргъандыла бар ауулдан келечиле, намысы, сыйы жюрюген тюзлюкню элтиучюле. Аллай жыйылыулагъа гитче тёре дегендиле, анда этилген оноула халкъгъа жарап келгендиле. Сюзюлгендиле ол тёреде эл ичинде жумушла, халкъ тёреге жетмезча жамауатда даулашла. Дагъыда тёре болгъанды тау бийлери биригип, Къарачай бла Малкъарда бий кенгеш да этилип. Бий тёреге къатышхандыла къаракиши ёзденле, тау бийле бла бирге тохташдырып келишимле. Тёре башчы айырылгъанды бийлени кеслеринден, олуятны жюрютген тау эллени бетинден. Кёп болушлукъчу тургъанды олийни тёгерегинде, жанына сюелип аны хар жумуш керегинде. Халкъ тёрени болгъанды тау атлары, аскерлери, къошлада хазырланып сауут-саба кереклери. Къоруулагъандыла ала Малкъарны, Къарачайны, тарланы чеклеринде тохтап ётдюрмей жауну. Тёре этген буйрукъ бла налат таш да салгъандыла, аманлыкъчыны анга байлап эл арагъа чыгъаргъандыла. Халкъ жыйылып налат бергенди уручугъа, мурдаргъа, харам этип буюргъанды жамауатдан къыстаргъа. Тёре аллында хар адам ант сёзлени бергенди, айтылгъан ишлени алып тюз жерине жетдиргенди. Халкъ тёрени даражасын миллет бийикде тутханды, Къарачай бла Малкъарда тёре баш болуп тургъанды. Ныгъышлада сюзюлгенди биринчиде соруула, ызы бла тёречиле этгендиле оноула. Тёрени баш борчу болгъанды тюзню, терсни айыргъан, миллетни адетлерин, жерин-сууун сакълагъан. Окъа бёрклю акъсакъалла халкъ тёрени бардыргъанла, уллу кенгеш да этип, халкъны тюзюне бургъанла. Тау адетлени, тёрени къурап, ата журтну ёз тутханла, деменгили таулагъа тюрк атла атагъанла. Ата-бабаларыбыз тёре адет къойдула, динибизни, тилибизни билигиз деп буюрдула. Биз борчлубуз аланы этгенлерин билирге, энди келлик тёлюге айтыргъа, юйретирге. Аланладан бери келдик тёре жорукъла бла, кёп адетни кетердик совет власть жолла бла. Алай жашайды бизни Къарачай-Малкъарыбыз, тау адетге, тёреге къайтырды деп халкъыбыз.